Leo ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi anthu awa EKG komanso Informa. Anthu ali nani banja koma banja lawo lathira m'malere chifukwa cha DNA test. EKG ndi Informa akhala limodzi kwa nthawi yayitali mpaka na Informa anatenga mimba. Atatenga mimba anapita kokachira. Atapita kokachira mwana anabadwa bwinobwino. EKG analosangalala komano anamuza Informa zakuti mwanayu tipange DNA test. Informa sizinamvekere bwino, anaona ngati wamuyalusa kwambiri. Anayamba kumfunsa EKG, ndikuti sumandikhulupirira nthawi yonse ndakhala nawe limodzi, sumandikhulupirira kapena umaona ngati ndimapita kunja ukachokapo kumakagonana ndi azimuna. Anayankhula zambirimbiri, amamutchula mamuna uja ndiwe chisiru, ndiwe galu mbuzi, ndiwopanda khalidwe. Koma EKG zonsezi analibe nazo ntchito, ndipo anakanitsitsa zakuti mwanayu apangidwe DNA test. Informa ataona izi anamuza EKG, uziwa chani, zimene ufunazi kuli bwino ndipite kwathu kwa makolo anga, mwanayo sapangidwa DNA test. Ndikutenga mwana wanga ndipita kwanu, ndikutenga zovala ndikupita kwathu. EKG atamva izi anangotenga Informa. Okay, chabwino. Anatenga Informa kunkweza galimoto. Atafika ku nyumba kuja anawapeza bambo ake a Informa. Anafotokozera amene zinakhalira ndiyenda bwera kuno zamutula. Bambo ake a Informa atamva izi anayamba kuntukwana EKG, ndiwe chisiru, ndiwe galu mbuzi, izi ndizi. EKG sanakhumudwe, mayi kiswa Informa anabwera. Atamva izi anantukwana EKG ngati banja lambothandizana kuntukwana EKG. Antukwana ye. Kenako bambo ake a Informa anatenga EKG, tabwera kuno mokalipira. EKG anapita sanalokhumudwa. Anamuza zakuti uziwa chani, zimene upangazi ndi zolondola chifukwa chakuti sukudziwa zoti muno wake wa mwanayo ndi ndani. Inenso anandiphunzitsako. Waona ana osewa anayenda ana 4. Ana osewa wanga ndi mmodzi yekha, ndikungokhalira zoti ndilibe option. Koma zimene wapanga apazi ndi zofunika kwambiri, ndipo ndikusapota. Kukushaura kuja ndimangokushaura chifukwa umaziwa ndi pagulu, simafuna nditani ndionekere kuti ndi mbali yako, koma chisankho chimene wapangachi ndi chanzeru kwambiri. Kenako EKG analosangalala pakumva chilimbikitso chochokera kwa bambo ake a Informa. Kenako Informa anatsala ku nyumba kuja, EKG ndikumapita. Omwe ndi mmene lathera banja lawo. Mkazi uja akanitsitsa kupanga DNA test. Ndinabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chokuti anthu ena akimutengepo phunziro. Mkati mwakushaura kuja mumakhala chilungamo, koma sungachione pokhapokha atakuwuzani. Azimuna ambiri akulera ana otisi yawo. Zikuchitika zimenezi chifukwa choti alibe ndalama yokapangisira DNA test. Ndiko kukhulupirira munthu panopa ndi zovuta kwambiri. Chonde ngati muli ndi ndalama kazipangani DNA test. Ngati muli ndi ndalama, ngati mulibe nde